Kardom, Nili Rajiv Kru, Mizis Lapen, Rubella Puake Soke Pawirji Afan, Sorkara Hinpen, Tebok Tera ke do School Ahem, Anganwadi Center, Public Health Center, Lapen Hospital along, Kong Air, Cheklo, John Sirkep, Penchenglok, Haningkan, Krepo, Artau Somaraphan, Non Kewangji Pai Pai, Kretroxy Mate, 17 August 2018 Nipen, Labangso MR vaccination mate labangso keso ke pawirji adwa ang prim ipipon pangcheng ponpo lapen labangso MR vaccination mission abangke cheklo ejonra achitiman doponji la sinanglitum ajata fere repin pen somara phan labangso MR vaccination mission nongwanra la somartum phan labangso vaccine mate la ingprim papipon ignon lapen litum kadokaweta Labangso MR vaccination mission long cherab dun lona lapen labangso ke so mate Mizis lapen rubella bangphan labangso pirthe pen pawir det lona nikin soma phan labangso MR vaccine papi vekji nangli tumke